Bandeira ida RDTL, ami iha Ailama mosila maka dodok, maibé bandeira nunka hakarak atu dodok. Soe hela iha rai atu sama. Ohin ukun-an ida-ne'e maka ita-boot sira. Ha'u la hatene, uluk inimigu maka halo ida-ne'e duni. Inimigu maka kuandu dehan bandeira iha fatin ida-ne'e, suku emblema iha fatin ida-ne'e, FALINTIL movimentu iha fatin ida-ne'e, destroy duni iha fatin ida-ne'e. Mas ohin ita independénsia tinan 23. Ita sei estraga fali buat ida hanesan ne'ebá, loron boot ida ne'ebé ema hotu hakarak atu selebra loron boot 20 de Maio restaurasaun, ita bele tama iha laran oho malu. Ida-ne'e sai herói saida nia bainhira mate iha loron ida-ne'e. Husu ba ita-boot sira responsavel sira organizasaun nian. Ohin, PSHT ne'e dehan katak la temi PSHT ne'e juventude. Mas se naran sai ne'e se PSHT to. La dehan katak juventude. Se KORKA maka rejeita karik mós, naran sai iha ne'ebá ne'e dehan katak KORKA duni. La dehan katak nia ne'e juventude mai husi ne'ebé. Responsavel sira tenke toma atensaun. Ohin husi PSHT nia dehan nune'e. Loke, loke tiha de'it, taka, taka tiha de'it, labele suspende. Ha'u dehan hanesan ne'e, aseita maka ida dehan katak taka ne'e. KORKA maka ohin ko'alia mai ne'e, PSHT. Entaun, se mai bari. Aseita mak ida dehan katak taka ne'e. Loke ba halo saida nia. Uluk iha organizasaun barak ne'e, tan de'it apoiu FALINTIL sira-nia movimentu mai iha sidade, ou ba apoiu ba movimentu iha ai-laran ne'ebá. Ami iha ne'ebá mós uluk ne'e ami simu Santo António mós, ami simu 55 mós, simu Sagrada Família. Buat sira-ne'e simu ne'e defende an, hodi hasoru inimigu ne'e. Agora defende an ba, atu hasoru tan sé imi halo buat ne'e. Kuandu la fó priviléjiu ba nasaun, ba ema, povu Timor-Leste, di'ak liu maka ha'u aseita mak ida dehan katak taka. Ami Komisaun B sei husu oinsá atu bele governu nia pozisaun hato'o mai atu taka. Ita agora ne'e seguransa rua de'it. Polísia iha rai-laran, F-FDTL iha defeza iha nasaun nia laran. Ne'ebé ita agora ne'e forsa rua de'it, forsa ida indivíduu iha kotuk ne'e ba saida ne'e. Atu rekruta ba saida ne'e. Tanba ne'e na'in xefe suku sira, señór administradór, ha'u hakarak ohin ne'e apela ba ita-boot sira, iha Kailaku ne'e, tama sai, fatin-fatin, apaga buat ida hakerek, ohin iha tesik mai iha ne'ebá ne'e tau 8222, KORKA, iha dala-dala ne'e tenke apaga. Ne'e xoke ema nia laran. Xoke vítima sira-nia laran, bainhira ita halo buat sira hanesan ne'e. Vítima ne'e la'ós dehan katak ida mate ne'e nia família de'it maka vítima. Povu ki'ik sira maka vítima. Hanesan ohin na'in xefe suku ohin hatete. Feto ne'ebé bebé isin-rua, feto ne'ebé bebé iha ki'ikoan. Hakarak mai partisipa hotu, mai monu, mai halai, ba sente. Tuirmai nia sasán, bakurau nia sasán, ne'e vítima, ne'e bolu vítima. Sente. Apaga tiha buat sira-ne'e took, vai lá na bento ida. Ami Komisaun B sei luta, oinsá atu taka tiha buat organizasaun sira ki'ikoan-ki'ikoan. Funu hotu ona. Maun sira, funu hotu ona. Di'ak liu maka estrada aat, husu ba governu mai atende ami-nia estrada aat. Ami ahi la iha. Husu, dada ahi. Ami bee la iha, dada bee. Ospitál la iha, eskola la iha. Ida-ne'e ne'e maka importante ba dezenvolvimentu nasaun nian. La'ós grupu arte marsiais. Ne'e la vale buat ida. Arte marsiais ne'e pesoál de'it. Em vez de kontribui ho autoridade lokál sira para atu halo dezenvolvimentu ba ninia munisípiu, nia postu, maski kbiit la to'o, mas ita ao menus iha ne'e dehan katak ha'u bele aprezenta ha'u-nia lian ne'e, se ema bele rona ha'u-nia lian. Ba oho malu tiha fali mate fila fali iha loron ida. Uluk maka mate iha 20 de Maio ne'e, ne'e naran boot istória iha. Nia monumentu halo kedas iha fatin ida-ne'e. Agora mate ne'e monumentu atu halo ba? La ida, la iha. Tanba ne'e responsavel sira. Hanoin ita-nia joven sira hakmatek. Labele halo problema. Ema atu mai Kailaku ema ta'uk ona. Ai, Kailaku ne'e problema iha. Labele la mesak ba hein baba. Uluk ne'e ami Viqueque. Viqueque ne'e maka aat liu. Kampaña mós oho malu. La'o de'it mós oho malu, tuda malu, karreta sira ne'e, aat liu. Mas agora ha'u katak tiha fali, mai mosu fila fali ona Cailaco. Halai fila fali. Doensa ida-ne'e ne'e, hanesan be COVID nian. Doensa COVID nian. Ne'ebé iha lorosa'e ne'e halai fila fali ona mai Cailaco Loromonu. Ne'ebé na'in liuliu maka ne'e, ha'u deputada. Mas sé maka boot liu iha aldeia ida-ne'e, ha'u-nia xefe aldeia. Sé mak boot liu suku ida-ne'e, ha'u-nia xefe suku. Sé mak boot liu iha postu ida-ne'e, ha'u-nia xefe de postu foin ba iha munisípiu. Ne'ebé juventude hotu-hotu, organizasaun hotu-hotu, iha debaixo autoridade lokál. Autoridade lokál sira mak ta'uk fila fali ona juventude. Polísia tenke toma pozisaun. Polísia iha direitu seguransa ba nasaun, seguransa ba juventude, seguransa ba populasaun, seguransa ba iha lokál ne'ebé maka nia refere ba. Ida-ne'e ne'e maka ita hotu-hotu ninia neon ne'e tenke iha. Nakloke hanoin ba futuru. Ajuda malu ba. Osan PNDS ninia agora daudaun seidauk atinje. Mesti la ajuda xefe suku sira hato'o ba administradór, atu hato'o ba iha nasionál katak ami-nia suku ida-ne'e sei iha ida-ne'e falta ida-ne'e ba. Para servisu hamutuk. Lalika ba haluha, buat ida arte marsiais ne'e di'ak liu haluha lakon tiha de'it. Funu hotu ona. Haluha lakon tiha de'it. Hanoin maka ba futuru. Não me digas que na'in hira ne'ebé maka tama iha organizasaun ne'e, imi-nia jerasaun la iha, oan la iha. Imi-nia oan nia futuru mak dezenvolvimentu la'ós imi-nia oan nia futuru maka tuku malu tebe malu. Ne'e la di'ak. Hahalok ida-ne'e tenke ser. Nu'udar deputada, ami iha ne'ebá ne'e, só ke parede tan de'it hahalok sira-ne'e. Ami maluk deputadu hanesan, mas deputadu balu ne'e, governu nian mak hanesan ami sira-ne'e, deputadu balu opozisaun ne'e, ne'e sira-ne'e loron kalan ne'e sukit ne'e. Ne'ebé ida aat ne'e sira sukit mai ami ida governu ne'e, ami maka soke parede, ami maka rona hela de'it buat ida todan ne'e. Ami defende maun boot Xanana, ami defende be Prezidente da Repúblika, órgaun soberania sira-ne'e maka ami sira-ne'e maka deputadu do governu ne'e. Ne'ebé husu deskulpa, kala ami lia maka'as uitoan tanba buat sira hanesan ne'ebá ne'e la justu bainhira iha loron ida ne'ebé maka importante ba povu, nasaun tomak ninia sentimentu. Ida-ne'e ne'e mak ha'u mós nu'udar ema veteranu sente ladún di'ak ida. Ami gasta ami-nia idade joven, estudu, kazál, buat sira-ne'e ami gasta hotu ne'e tan de'it povu ne'e, tan de'it nasaun ne'e. La tanba buat seluk ida. Ami lakohi, ami la dehan katak ami tenke hetan priviléjiu. Ida tuur iha parlamentu, governu kan, ne'e hanesan fila lima ida kan, ohin loron ne'e ami jata dulu ba tuur ne'e. Mas ami la iha ijazah, la iha diploma, atu bele hamriik iha ne'ebá sai priviléjiu di'ak ba ami, ne'e la iha. Ne'ebé ha'u ko'alia badak, ha'u kala naruk ka badak maka ne'e la hatene, maibé ha'u hakarak foti be pontu ne'ebé importante ba ema hotu atu hanoin tuir iha loron ne'ebé selebrasaun ba nasaun nian tenke respeita. Ida-ne'e de'it, obrigada barak, ha'u entrega ba deputadu Abel, lisensa, prezidente.